Kale ndalama za chitukuko amang'anira ndi Kamuzu. Chairman wa District Development Committee anali DC, who was acting as representative wa president. Malo mopereka ndalama kwa MP, budget imapita direct kuma project omanga misewu, sukulu, zipatala ndi zina zotero. Ma DC komanso mafumu anali maso a Kamuzu kuonesesa kuti zinthu zikutheka pa ground. 2003 Bagiri Muluzi anasintha program, anabweretsa masafu free. District Development Committee inathesedwa, kunabwera CDF controlled by MP. Mphamvu za ma DC pa ndalama za chitukuko zinathera pomwepo, ndiye kunali phwando la Kakowa. Mabiliyoni omangira misewu anayamba kusowa. Ma MP anamanga maloji, mamashoni and even matraki. Mukapita maderawo misewu yogumuka, magetsi kulibe, ana akuphunzira pasi pa mtengo. Chitukuko chimene amadziwa ni mabokosi amaliro. Akuluakulu, kodi dziko lingende bwanji ndana mabokosi ngati amenewo? Zaka 5 zachakwera, aphungu a nyumba ya malamulo amalandira 220 million CDF pa chaka. Anagulira mamashoni kuliro, kumidzi anthu akusowa zitukuko. And now Professor Arthur Peter Mutharika akufuna 5 billion ipindule dziko. Inu ma MP musakhale ndi phuma, because a reformed CDF is different from that mapwevupwevu CDF. Ulendo uno ndalama ziperekedwa ngati muja machitira Kamuzu. Honorable Ben Piri tikuthokozeni. Honorable Kunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha wa Bagiri TV. Mbuyomu MP agamba kumanga sukulu zaka 10 sinati misewu yogumuka. APM akufuna ma finished project, mugamba nsewu muzimaliza. That is why Minister of Local Government yakhazikitsa njira za kalondolondo wa ndalama za CDF. Mwachitsanzo, mamiliyoni okumbira mijigo asapite kukamangira lodge ya MP kusalima. Chifukwa tikuona ena ayambakale kulira akuti CDF ikuchedwa ngati zikuwakhudza. Analephera kupanga chitukuko ndi CDF yachakwera, ndiyo kawapase 5 billion sathawa mdziko muno. Anyway, tithokoze Mai Gertrude Mutharika pa ntchito imene akugwira. Inu mukudziwa kuti Beautify Malawi inayika maplani amene akufuna kuchita kuyambira 2025 up to 2030. Masponsa akuthandiza potsatira fundo zimenezi: ukhondo, kusamala chilengedwe, maphunziro, komanso kuthandiza osowa. Mwachitsanzo, NBS Bank inapereka 5 billion kuti ithandize nkhani za ukhondo m'masukulu okwana 6,942. Ndikuna pano project imeneyi yayamba kale ku masukulu ngati Bangwe CDSS, St. Pius Girls Primary, Lilongwe Girls, Marymount, St. Mary's, Maristi ndi Notero. Beautify Malawi ikukonza komanso kusamala matoileti ndi zinthu zina zokhudza ukhondo. Taona ni mzipatala zaboma mmapezeka mavuto osiyanasiyana. Nthawi zambiri kolera imayambira komweko. First Lady Mai Gertrude Mutharika akukonza matoileti ndi malo ena osungira zinyalala muzipatala zaboma. You can check Bwaira Hospital komanso Zuzu Health Center. Program imeneyi yayamba kuchitika. What about educating Linda campaign? Akulimbikitsa atsikana kupita kusukulu. Beautify Malawi ikugawa ma scholarship, mabasale kwa anosowa. And moreover, akumanga girls hostel m'masekonda oyendera. Ana achitsikana amachoka mitunda itali kukaphunzira ku masukulu oyendera. Mai Gertrude Mutharika anaona vuto pamenepo. Ena amanamizidwa ndi chipisi ali ngati mwa njira ndikupasidwa mimba. So iwowa kudzera ku bungwe limeneli la Beautify Malawi akumanga ma girls hostel.
ana azipita kuma boarding school. Chisenga CDSS kuchilipa, Sopa CDSS kunchinji, Mulanje CDSS, Evuyeni CDSS kuzimba. Umo chojepa. Purify Malawi inamanga ma girls hostel. Ndipo atsikana amagonera komweko. Inu asivesa na miwa ama andira thandizo kwa anthu osiyana-siyana. Anamanga ma hostel angati nziko. 2023 kunabwera cyclone amene apha ochuluka. Mavuto amenewa anachitika chifukwa tikuononga chilengedwe. Now a first lady akazikisa reforestation campaign. Beautify Malawi yakonzeka kuzala mitengo 5 million by 2028. Paliso program yothandiza osowa. Anzathu amene akuvutika South Africa alandira 100 million kuchokera kwa first lady. Ndalama zimene akulandira kuchokera kwa masponsa zikugwira ntchito kuma project amenewo. Koda na miwa akalandira thandizo zikugwira ntchito yanji. Akuluakulu, history is the best teacher. Paliwina amaika TV ya Mulusi mkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukazi wa inu zanje kama tukubezana tukufufuzana taitana zathu amaiko ena utabwere azati thandize mena magwira atamenewa.